Kohe. Wah. Wah. Anyung danyu nyode chamnyi gulapin diobarlo tugung gamla poringe. The 28th Sunday of Ordinary Times of Year A. Poricho. Poricho si Isaiah ga kitab luke. Ni malangu ba suku nyodi auso isore daming akum aku maki mauji dungdo. Nyette dagame hoga potok polange loching damunge. Ni malang lo kulup lumiam perbuam gangda lapang hati malangam legmium perbuam mu payak nayak tarine sigamam kulu kurim godabe mu damik tarikune ho nyukmo malang luke nyigla malangam isor filonge tikak ha tarikune hoga muga nyiga hanyingam saching malang guluke mu naha tarikune isor filo gyopane Huku alolo sibe gyotarine kato nguluga isore sipa muam ngulu kaya pane hebela ngulam mu paryang tarine nguluga manggingla donya nam filonga sipa muga paryang jinam gube hanyar hamarla hingpu sonya lajo sukunyo diso filoga alake idak inu petarine sangkyo taramam epam lo jajap penam aingbe kalam mob nyubuam muga lecu ungralo samjap petarine filoga gamcere pori sing anidin pori si Pilipini gube polga pui putaloke meung dogame hugue ngocingdo hoga ag dogame hugunekenge ngocing ta do nyod artak aking lola malanglo dajisasi do dubela hoga kano do dube Kasi laungam ngo chingpa kune hima lagi nama hugue hoga bivik sesik doga nama hugue ngo chingpa ngam muga ator jigam darabe nguya malang ngo rinyu tarine hugu pugu aking lo dajekam ngaga hingru hingtarini nuluga tarping mingga namhe nuluga ha binamapa filoga gamcere togong pui Matthew galiki kuba darak togong pui nga Hoge harak ba niting tinging la buluam Jisu gyo pane sargo lapang hatiye sam kachi do berita pane raja aku muga huam nyahang naji la nyadari la koi drum aku apa pane muga gugmyo chonam nying tunglungam darum ho hamu dobe muga nyara abi tunglungam gugmu dobe kanam pane haba mabede bulu hama pane Hoga harakba muga nyara abi asak tonglongam siba binging la kanam pane gugmyo chonam tonglongam siba bingta ngaga aryum darumam ngo maki mau pe pane ngaga se hedung hepuam la jangtang bagbuk jakbo sebam ngo paki pe pane hoga longki dadie rikiryu pe pa nyem nyadaga darum akum so hanyato hamabdi gugmyo nyanam nyi tonglonge ang nang mabe aji amenya pane hoga ang yu nya pane aku ne muga rangobe hoga aku asaka muga kore rise ang sebe ho ni ke gune muga nyara abi tonglongam le laila hanying harud dobe rije riperla jang pane hoga mingnya pane raja nge hahak pane hoga muga sipai tonglongam kanam laila hukuming nyabo tonglongam mingyak pane hoga buluga kemuam emuram hapane nyara abi tonglongam ho mubing pane nyem nyedaga darum akum makimau pepakune haba mabdi ngaga guknya kunam nyi tonglonge yegung ma tukune nyi hukugube ang nyani kemu lampiaba hanila hakam maglanggu nyi kapapa nyem nyedaga darum akum so goglakta hoga huku nyara abi tonglonghe lampiaba ang pane hoga pamralo hiam bulu kapapane karubuamla albu malangam gokchum pane hebala nyem nyada darum ge namlo ongralo nying chenyum pe pane heb mabdi raja nge nying tunglungam kata be hari ho nyem nyada ge iji letum le nyi koma be nyi aku dope dobe mu kapapane hoga muam mu bing pane ajinge nyem nyada ge iji letum le nyi koma be ongrang sono hugu aing ba hapanere hab mabdi
mu agam kuling ma pane raja nge nyara abi tunglungam hobing pane muam leto muga alakam la alam rakto oga bariam ge kantang tek alo muam joha lekto huku ho mu nyiksi nyikla la ihi dakikla nyangdung tarine he gube maglang yangam goglak pane hab mabdi megunam nahar ling pane kilo ge tugong puinga